yuav ib yam. Ib, ob, peb. Ho xov ntev nqos lus. Yuam nqos xwb mas. Zoo tsav chim noj tas neb pheej kawg neb zog qees mas tsis paub hais. Koj poj niam twb yeej lawm koj tsis kam. Leej twg yog tus yeej. Txiv neej no ib yam poj niam. Txiv neej li poj niam mas txaus luag. Txiv neej mas noj cov npua no yam txiv neej. No yam neb npawg ntxawm no yam neb mas yog. Tsis muaj zog tas tsis tau. Poob as swb na, poob as swb na, noj dua ib phab na. Ua tsuas mas xim pauv kiag sab pem. Yog twb tso ib nplas lawm, ib nyuag huv zog mas. Ib nyuag huv zog mas txim, ib yam mas txim li. Khaws nkaus daim hauv los khaws ntxiv tias. Tab sis noj daim huv xwb mas. Noj tas no khaws nkaus daim hauv. Tsis zaum li no los tsis zaum cov dab tawm. Ua tes tsav lawm. Noj kom huv, noj kom huv. Tus pem